Ассаламу алайкум. Салам-маршалла ду. Пачхьалкхан Думан депутатана Делимханов Адамна Оьрсийчоьнан турпалхочун цӀе елла президента Путин Владимира. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан гергара стаг ву Ӏедалхо. Биллинчу хаамашца догӀуш, Мариуполерчу тӀеман тасадаларшкахь нохчийн эскархойн дакъойн куьйгалла деш ву иза. Пачхьалкхан лакхара совгӀатдаларна омра тӀехь билгалдаьккхина ду, леринчу тӀеман операцехь Делимхановс стогалла а, турпалла а гайтина аьлла. Кхин хӀума хууш дац. Шен гергарниг тӀаме вахар хаам бира Кадыровс зазадоккху-беттан 13-гӀачохь. ХӀетахь дуьйна шен Telegram-каналехь иттаннашкахь хьахийра цо иза. Украинерчу видео тӀехь Делимханов, масала, тӀемаш боьлхучу меттигийн картанашка хьоьжуш, карахь герз долуш раци чухула къамел до цо, Украинехь тӀом беш долу Нохчийчуьра дакъош пайде дац аьлла, шеконашка эцна сепаратистийн батальонан цхьаволу буьйранча дохко воккхуш. Ша Делимхановс герзах пайда оьций хууш дац. Мел лахара и тӀечӀагӀден видеош Кадыровн Телеграмехь йоцуш ю. Оцу хенчохь, ухан-беттан 21-гӀачохь Мариуполехь волчу хенахь, Путина хьалха цо ша ма-аллара, гӀала хӀаллакъеш, и цӀанъеш операци ерзийна аьлла дӀахьедира цо, цуьнан куьйгаллехь долу тӀеман дакъойн ницкъ ца кхаьчнехь, хӀинца а цхьана украинхойн эскархойчохь левчӀина болу Азовсталь комбинатан бухара чоьнаш схьаяха. Делимхановн 52 шо ду. 1990-гӀа шерашкахь машенаш йохкуш вара иза. Къобалъезачу Ичкерин заманахь Оьрсийчоьнан турпалхо хин волчо, тӀаьхьо терроризман, нах закъал тӀехь латторна бехке вина командир Радуев Салман машенахь дӀасалелош вара. Нохчийчохь шолгӀа тӀом болабелчхьана Делимханов федералан эскаран агӀоне велира, таханлерчу республикан куьйгалхочун де президентан Кадыров Ахьмадан кхерамзаллин сервисехь болх бан волавелира. Оцу шерашкахь Делимханов дагахь висира, масала, гӀаттамхой бу бохучу нехан коьртеш догӀур ду бохучу агӀончаьрца, церан гергарчарна, ур-атталла лулахошна цхьаьна жоьпалла тӀедожош кхерамаш тийсарца. 2007-гӀа шарахь дуьйна Кадыровн пхьанакъост Нохчийчоьнан цӀарах Оьрсийчоьнан Думехь депутат ву. Оьрсийчоьнан парламентан лахарчу палатехь болх бечу 15 шарчохь Думан трибуни тӀера цкъа а къамел дина вац иза. Низамаш дохучарлахь хьахочу меттана Делимханов кест-кеста хьахаво политикаца доьзна нах байарца, бакъоларъярхошна тӀаьхьаваьлла леларца, бохуш боцу журналисташна, Нохчийчоьнан куьйгалхочун критикашна кхерамаш тийсарца. Официалехь тӀечӀагӀйина йоцчу информацица, 2006-гӀачу шарахь Делимхановс куьйгалла дина диллина Кадыровна дуьхьал ваьлла ФСБ подполковник, Горица нохчийн тобанан хьалханча Байсаров Мулади Москвахь воуьйтуш. Иштта Делимхановс тайп-тайпанчу хьостадина хаамашца бехке хила тарло 2008-гӀачу шарахь Москвахь Ямадаев Руслан, 2009-гӀачу шарахь Цхьаьнатоьхначу Ӏаьрбийн Эмираташкахь цуьнан ваша Сулим верна. Дубайхь стаг верна Интерполехула лехамашка а велира Делимханов, амма оьрсийн бакъоларъяран органаш дуьхьал хилира нохчийн депутат лаца. Цул совнаха, 2015-гӀачу шарахь Кадыровн гергарниг журналисташ бинчу талламашкахь къасторца оппозиционер Немцов Борис верна бехке бечу Нохчийчуьрчу бахархоша зӀенехь хиллера, цунна кӀело кечъе масех де дисинчу хенахь, оцу дийнахь, цул тӀаьхьа. Иштта Делимханов вузу бакъонашларъярхойн, журналистийн машенна 2016-гӀачу шарахь Нохчийчохь тӀелатарца, мехкан куьйгалхочун луьйш хилла Венера Умарова Мамихан 2020-гӀачу шарахь верца, 2021-гӀачу шарахь киллерш бу боху нах Туркойчу дӀахьажорца. И доцург а Кадыровн бӀенакъост масийттаза девнаш юкъахь нисвеллера. 2013-гӀачу шарахь иза летира депутатах Журавлев Алексейх. ТӀаьхьо цо дийцира журналисташка, шех тасавеллачу хенахь шен оппонентана йоьжча дашо тапчех лаьцна. 2016-гӀачу шарахь Делимхановс кхерамаш тийсира Кадыров Рамзанан кӀанта дакъа лаьцна Соьлжа-ГӀалара берийн латарш емал динчу Оьрсийчоьнан ийначу кепехь латархочун Емельяненко Фёдорна. 2022-гӀачу шеран юьххьехь Нохчийчуьра депутато кхерамаш тийсира бакъоларъярхочун, мехкан урхалхочун критикан Янгулбаев Абубакаран доьзал хӀаллакбийр бу аьлла. ХӀетахь Делимхановн кхерамашна тӀехула Оьрсийчуьра дӀаяхара «Новая газетан» журналист Милашина Елена. Кадыровс хьалхо дӀахьедора, Делимханов вешел уллера ву шена, шен метта хир ву иза элира. 2014-гӀачу шарахь дуьйна Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцеш бухахь ву нохчийн депутат.